Chini Tiprajwk Agartala thangoi pornai hini thangoi tangoba sungmung hamya khaiga ang saisi mabaidi anala dabo khai tongoi chaimanjak mukhang roksi buskango phunung mayangoi tong ayang ji gongoi mang tongka walno de naisigu tongba situ dabo khai agi khai saimia de situ manja khai hai hai ong nai ne tamoba ong bai kha je kisa thangkai no Agartala kisa thangkai no Agartala hai ren manjago hai ong manjak dabo manjagoi o manjak nai rono ayang bomoi tongo takai walo si nai tongda wal agi khai sia da brong manjak khau tuyang nai noi angkai buskango toman tuing ke mukhang nai tumi yang buskango tuisi camera jak khamo tamo agi tongna ringya de situ bro saisi man tong manjak khau tuing ke tamo chin borok bai ke diwan oino bosong mang manjak su lasla siu Agartala po pori hai bara tongoi nok ni rang wes khai to buma bufano rang jala kai sanoi ai tong thuksa oi pori ang kamo si cinta nang ju kisakan Agartala manjak man bo Agartala oje aku mungsa Agartala manjak di Chini Tiprajwk Agartala manjak di Chini Tiprajwk ati mang song to ang sana musong abon kai jenorong kaham kurung kai thang pornan si thanga ka ba pori kaham kurung kai faite to nin mom de chungna no ancho olo salni poro kisa misa omoro khainan bago no ai rang puisa ro kibi pori tong Agartala kai rang ren bhara de di pori nan ga onek rang thang abo khasi aro kai je amai tongoi chai sak phale ati ki manjago ke khasine borok to buma bufan kosto no buji khai brong tina ati yang yakamo buma bufane kosto no buji khai juni na to ngo ko ta khala chi jagai ayang mukhang hujak de ta ya ko mukhang re umma nai kyong khata ma nai kyong man bu mukhang ro khung ma de khnai sia bar te style kena upa puri amo kon tong ele borong ne bosong mang si bisi bang chin borok to tong kurui yang manjak ka ba video jak sinen ble ditam salam musung asung no hambai borong ne bagai sa comment